ХӀокху видеоурок тӀехь вай хӀинца шуна цхьа кӀеззиг хӀума довзуьйтур ду. Вай текстовый редактор урокаш гойтучу хенахь, цу чохь буфер обмена, вырезать, копировать, вставить, уьш гайтинера вай. ТӀаккха оцу чохь тип шрифта, шрифташ хуьйцуш гайтинера вайна, размер хуьйцуш гайтинера, жирный, курсивный, подчеркнутый гайтинера вай. Граница аьлла кнопка вайна йовзуш ю, текстовый редактор чохь лелийнера вайна, цуьнан чохь цхьа жимма функци кхечу тайпанера. ХӀокху чохь иштта выбрать йина, все границы аьлла тӀетаӀийча, иштта границаш дӀахӀиттайо цо. Вай йина йолу таблица принтер тӀехь распечатать йина хьаэцча, хӀара серый цвет йолу линеш, и сийсаш вайна гур долуш дац. Вай иштта йина йолу границаш бен. ТӀаккха таблица йина ваьллачул тӀаьхьа, данныш, яздина йолу данныш выбрать йина, оцу чохь все границы олий, границаш лоцуш иза. Ца езаш ерг выбрать йина, нет границы аьлчахьана дӀаяхалуш ю. Иштта заливка ю, тӀаккха цвет текста ю вай текстовый редактор чохь ма-ийцара. ТӀаккха по левому краю, по центру, по правому краю, тӀаккха по верхнему краю, посередине, по центру, то есть выровнять посередине, тӀаккха по нижнему краю текст. Цо вай иштта столбец хьалаэцна, шорбича иштта хьалаэцна, строчка шорбича вай. ХӀокху чохь яздина йолу текст и. И текст ю цо, вукху текстовый редактор чохь, аса кехат тӀехь по центру хӀоттайора цо, хӀокху чохь, ячейки чохь по центру хӀоттайо, посередине хӀоттайо. Иштта вай луъучу агӀор дехьа-сехьа хӀоттало иза. Иштта по центру, посередине хӀоттийча, нийса ячейкан чохь юкъахь хир иза. ТӀаккха хӀара кнопка ориентация текста выровнять против часовой стрелки, иштта разъерзало вайга, вертикально хӀоттало вайга иза. Повернуть текст вверх аьлла хӀоттийча, букваш раза дерзош, и хирзина хӀоттало вайга. Юха дӀаяккха лаахь, вай тӀетаӀийна йолу можа активный йолу кнопкан тӀехь тӀетаӀийчахьана, ша хила ма-езара дӀанислур ю иза. Увеличить отступ, уменьшить отступ аьлла йолу кнопкаш текстовый редактор чохь цо целый лист тӀехь дӀасататтар, электронный таблицан чохь иза ячейкан чохь дӀасатотта цо иза. Иштта текст яздина вай. Ячейкан чуьра ара яла, ара йолу вай иза иштта. Клеткан чуьра ара яла дӀайоьдуш иза, вай столбец шорбина чу хоуьйтуш йиш ю вай иза, я перенос текста олуш кнопка. И тӀетаӀийча, ши могӀа бо цо. Иза шолгӀа могӀа къаьсташ бацахь, могӀа шорбичахьана къаьсташ хир бу иза. Иштта столбец гойту цо. Шоръяло вайга текст чу хоуьйтуш яцахь, вайн луучуьра шоръяло, перенос текста активный хила езар ю. ТӀаккха масийтта клетка вовшахтоьхна, йоккха цхьа клетка яла ахь, иштта выбрать йина клеткаш, ячейкаш. Объединить и поместить в центре аьлла кнопка тӀетаӀийчахьана, иша йоккха вовшах тухур ю цо, йоккха цхьа клетка йо цо вай выбрать йина йолу кхаа ячейкех. Юха объединить йинчуьра дӀаяккха лаахь, и выбрать йина, хьалхалера кнопка тӀетаӀийчахьана, юхане хьалха ма-хиллара разбить йо цо иза. ТӀаккха яздина цифраш ду вай. ХӀокхуьнан формат вай хӀокху чохь хийца йиш йолуш ю. Например, числовой формат хотту вай. После запятой разрядность. Иштта разрядность тӀетоха йиш йолуш, дӀаяккха йиш йолуш ю, кху после запятой йолу цифраш ду уьш. ТӀетухула вайга уьш, дӀаяхала уьш, округлить до цо иза. Масала, вай после запятой йоккхахь, 126 хуьлуьйту вай. Вай разрядность тӀетоьхча тӀера дӀаяьккхахь, 126 дара вай, цо округлить деш 13 дина цунах. Кхин цхьаъ вай дӀадаккхахь, тӀехьара один гойтур ду. Цигахь 13 доцуш вай 16, 17 хилла яхьара, хӀокху один долчохь два дийр дара цо. ТӀаккха ши шилчок йина гойту вай. Иштта в большую сторону округлить до цо иза. Иштта вай хӀоттийна йолу числовой формат, валахь денежный хӀотто йиш йолуш ю вай. Денежный формат хӀотто йиш йолуш ю иза, тӀаккха кхин йолу процентный формат, либо кхин формат хӀотто йиш ю. И формат ца езахь, общий аьлла дӀахӀоттийчхьана яьлла иза. ТӀаккха и денежный формат шоккхахь, любой ахчана формат, любой государство и цуьнан ахчана формат йоху юкъахь. ТӀаккха рублевый формат Россия, тӀаккха Великобритания, тӀаккха евро, китайский чуьна, тӀаккха хӀокху юкъахь йоцург другие финансовые форматы юкъа гӀерташ, и кху юкъахь карор ю вайн. Масала, доллар формат, английский США аьлла хир ду хӀокхахь. Иштта английский США аьлларг выбрать йина, окей тӀе таӀийча, доллар формат дӀахӀоттор ю цо. Юха хьалха санна общий дӀахӀоттийна вай. ХӀокху кнопко хӀун до? Формат с разделителями тӀе таӀийча, хӀинца иштта вай хьаьжча разделительш ца хилча, хӀокху юкъахь пробелаш вай яхча нийса дац уьш, компьютерга шега яхкийта еза формулега нийса болх байтархьама. ТӀамна хьаьжжинехьара нолаш мел ю, вай хьажа хало хуьлу, цундела формат с разделителями вай латийча, сразу гуш ю. 1 миллион хилар гуш ду вайна сразу, хӀунда аьлча кхоккха цифра цо разбить дан гойтуш долу дела вайн. Иштта тӀамна хьаьжжинехь гуш ду 10 миллион хилар. ТӀаккха разбить дина доцучу хенахь хало хуьлу и къасто. ТӀаккха иштта кхин цхьаъ столбец вай заполнение. ХӀокху шина столбец юкъе вайна столбец билла ахь, хӀокху тӀехь правый кнопка таӀийна, вставить аьлча, и дӀа а тоттуш, юкъе пустой столбец биллар бу цо. И вайна ца безахь, тӀехь правый кнопка таӀийна, удалить аьлча, дӀа а боккхур бу цо. Иза кнопкаш выбрать йичхьана, хӀокху тӀехь выбрать йича целый столбец выбрать йо цо. Иштта хӀокху Ӏа йиш ю вай иза. ТӀехь правый ца таӀош, хӀокху юкъахь яла вайга, дӀа а бахала вайга, тӀе а тухула вайга. Но и кнопка лоьхучул а тӀехь правый кнопка таӀийна, сразу хӀокху Ӏа яра гӀоле ду. ТӀаккха иштта автосумма аьлла кнопка хӀокху чохь а йолуш ю вай. Текстовый редактор чохь вай лелийна йолу. Ну, хӀокху чохь, текстовый редактор чохь ца йолучул а кхин алсам формулаш яла вайга. Эцу формулашах лаьцна вай юха тӀаьхьа отдельно видеороликаш йохуш, ша тӀаьхьа отдельно йохур ю вай чу. ХӀокхунна иштта буха дӀа а хӀоттийна, автосумма аьлла тӀе а таӀийна, Enter тӀе ма таӀийнехь, ответ хьалур ду цо. Иштта дерг суммировать до цо иза, шен тӀехула деш. Кхин подробно вай церах шен урокехь дуьйцур ду вай. Иштта сортировка аьлла кнопка ю, чохь яздина йолу текста вай текстовый редактор чохь лелийнера шаьш, дагаян еза чохь, ша хьаьвсина. Выбрать йина, сортировка от А до Я аьлла тӀе а таӀийна, сортировать йича. Первыйниг заголовок лоруш ю цо, цундела ца йина цо хӀара. Вай заголовок ша дӀаяккхар могӀа удалить бийр бу вай. ХӀинца выбрать йина, сортировка тӀе а таӀийна, окей олу. В алфавитном порядке дӀанисйо цо уьш. ТӀаккха иштта поиск ю чохь, текстовый редактор чохь вай лелийна ма-хиллара, кху чохь а ю иза. Найти аьлла дош яздича, хӀокху листа тӀехь далахь карор ду цунна. ТӀаккха чохь сан найти, заменить аьлла функци ю чохь. Подробносташ шайн дагаяьллахь, вай текстовый редактор Microsoft Word 2007 аьлла отдельно лист ду дина, цу тӀехь йолу урокаш шу хьаьвсичахьана, хӀара кнопкаш кхетар ду шу, вай каждый видео тӀехь юх-юха ца йийцархьама уьш, цундела аса чохь иштта цхьа основной долу хӀума дуьйцуш чекхйоккхур вай хӀара иштта. ТӀаккха хӀокхул хьалхара урокехь вай дийцина дара маркер тӀера хьалаьцна чохь дерг копировать деш а иштта. ХӀинца вай хӀокхахь январь аьлла язйо вай. Январь аьлла вай язйина, шуна гайта цхьа жимма масштаб увеличить йийр ю вай хӀокхахь на 200%. Январь аьлла яздинарг маркер тӀехь выбрать йина, вай иштта хьаозийча, маркер тӀера лаьцна хьаозийча. Копировать до цо чохь. То есть по порядку месяц хьаяздо цо цунна. Вай тӀаккха понедельник аьлла язйо вай. Столбец 122 дехьадаьлла, цундела вай хӀокху юккъехь дӀа а хӀоттийна БЦ юкъахь, цуьнан тӀехь мышканца левый кнопканца сиха ши щелчок йича, цунах тера подогнать йо цо и столбец. Маркер тӀе а лаьцна иза охьаюзий вай. Иштта чохь дерш по порядку дни недели хьаязйо цо. Иштта один диллина вай чохь, правый кнопканца тӀе а таӀийна, охьа а озийна, и правый кнопка, мышки правый кнопка маркер тӀехь хьалаьцна охьа озийнера вай, и правый кнопка дӀа ма хеццинехь, заполнить аьлла вай тӀехь тӀе таӀаяхь, порядковый нумерация йийр ю цо цунна. ТӀаккха хӀара хӀокху урокехь дийцинарг вай тоуьйтур ду, юха урокехь кхин интересный долу хӀумнаш дуьйцур ду шуна. Excel кега мел интересный программа ю. ТӀаккха мел интересный долчу тайпана дуьйцу хьовсур ду вай. ХӀинца хӀокху урокехь мел дика кхетахь, хьовса, хӀокхунах ца кхетахь, хӀокхунна хьалхара йолу урокашка хьаьвсичахьана, тӀаьхьа йогӀуш йолу урокашах дика кхетар ду шу. Шу Дала аьтто бойла, тӀаьхьа йогӀу урок ларъе, лайк таӀае, ца кхетта хӀуманна комментарий юкъахь хаттар де. Шу Дала аьтто бойла.